Tahukah kamu, elang emas adalah salah satu burung pemangsa terbesar dan tercepat di dunia. Dengan bentang sayap hingga 2,3 meter, mereka mampu terbang dengan kecepatan lebih dari 240 km per jam saat menyelam mengejar mangsa. Mereka memiliki penglihatan super tajam, diperkirakan 8 kali lebih kuat dari manusia. Elang emas dikenal sangat setia karena mereka hanya punya satu pasangan seumur hidup. Hebatnya lagi, mereka bisa memangsa hewan sebesar rusa muda atau serigala kecil dengan cakar super kuatnya. Burung ini tersebar luas di belahan bumi utara, mulai dari Amerika Utara, Eropa, sampai Asia. Tak heran kalau elang emas jadi simbol kekuatan dan kebebasan di banyak budaya, termasuk sebagai lambang negara di beberapa tempat.